Bien le bonjour à vous et encore merci de suivre l'émission Le Mag en direct sur Kool FM, en direct sur la page Facebook de la MBC et l'émission est aussi enregistrée pour la télévision. Invité spécial ce matin, il s'agit de Ranini Candassamy, sportive de haut niveau qu'on ne présente pas, et elle est aussi championne du monde de la boxe cambodgienne. Ranini Candassamy, bonjour. Bonjour. Très content de vous avoir lor nou plato et merci d'avoir accepté cette invitation. Mersi zot mem, zot inn invit mwa. Alor, tre resaman, ou finn resevwar enn trofe, enn award, Wi. Mauritius Sports Award, reçu également par le Premier ministre. Alor, kouma sa finn pase? Mo ti bien emu. Parski apre boukou lane, mo'nn trouv, kouma dir, mo'nn santi mwa vizib, kouma dir. Mo ti bien emu, donk mo ti pe atann. Mo dir, mo pa ti pe krwar, anfet, kan inn invit mwa, mo ti pe atann, kan inn dir mo nom, mo'nn sote, anfet, mo dir, Ou pa ti atann? Vremem. Anfet, zot inn dir mwa, me, kouma dir, telman lontan ki mo invizib, bizin dir. Donk, kan, kouma dir, zot inn dir mo nom, letan mo'nn gagn sa trofe la, letan mo'nn vinn an prezans di Premie Minis, tousala, lerla mo dir, we, mo vizib aster. Ena enn rekonesans, ena enn rekonesans. Wi. E sa, sa fer plezir. Fer plezir, me boukou emosion osi. Parski boukou lane, kouma dir, mo'nn res invizib, pa tann mwa, pa nanye, me la, kouma dir, mo pa bizin fer boukou zafer. Mo'nn zis gagn enn tit, mo'nn vini, zot mem, zot inn vinn anver mwa. E mo pa ti krwar, anfet. Non, ou'nn zis gagn enn tit, me kanmem, sa tit la, se championne du monde. E mo trouv ou pe koze la, kan ou pe koz sa parti, mo kapav dir ou lavi la, wi, kot ou resevwar set award, wi, reçu également par le Premier ministre, wi, mo trouv ou koz sa avek boukou demosion. Wi. Kifer, kifer? Parski pandan 10 an, mo pa'nn gagn sa rekonesans, sa bizin dir. Donk, mo'nn pas inapersi. Mo mem pa'nn gagn okenn, anfin, bizin dir pa'nn gagn, kouma mo'nn desann lor ring sann konpetision la, le minis de spor mem inn telefonn mwa. Ok. Personelman, li dir mwa, "Felisitasion, kouma ou vinn Moris, mo pou resevwar ou." E vremem, li resevwar mwa dan so biro. Ek avek so delegasion, biensir, mo ti bien onore. Ek apre, mo'nn gagn loner gagn sa award la avek le Premie Minis. Donk, E eski sa rekonesans la, par exanp, ou sort lor enn ring, ou fek gagn konba, ou vinn championne du monde, ou gagn lapel depi ou minis de titel, wi, ki dir ou, be, mo pou resevwar ou, mo osi dir ou felisitasion. Bien, wi. Sa rekonesans la, eski li inportan pou enn sportif, sa? Li bien inportan. Kifer? Wi. Avan, kan mo'nn gagn li, la, mo santi, kouma dir, mo vizib, mo existe. Savedir, seki mo pe fer, li ena boukou travay deryer, li pa banal. Li enn zafer ki vo lapenn. E kan mo fer li, se vremem pou Lil Moris, pou bann Morisien. Donk, pandan 10 an, kouma dir, sa inn pas inapersi, kouma bizin dir, me kan, kouma dir, bann inn telefonn mwa, mo pa krwar mem, kouma dir, telman, kouma dir, personn pa'nn pran mwa kont, bizin dir enn fason koze. Me kan li'nn telefonn mwa, mo'nn kontan, me anmemtan, kouma dir, ti ena kote, to sir, ha, limem, ha? Kouma dir, sa ti res travay dan mo latet, kouma dir. Mwa, mo pa'nn tro avans mwa, me serye, bann la pe, kouma dir, inn resi trouv mwa. Non, mo dir. E kan ou rantre, kan ou rant Moris, wi, kouma sa finn pase, kan ou rant Moris avek ou trofe, ou sintir, championne du monde? Alor, ti ena, bann la ti organiz enn bis pou mwa avek mo bann zwenn, parski mo ti rant bien tar. Donk, bann la ti organiz sa. Lerla mo'nn zwenn mo bann zwenn, akeyir mwa avek sega, et cetera. Ti bien emosionel, mo ti bien kontan. Nou pe koz sa la, mo anvi poz ou boukou kestion dayer, pandan 1 er, bon, par nou. Wi. Lor sa preparasion, kouma ou viv, ki ou manze, ki ou bwar. Bann dimoun bizin konpran, anfet, c'est quoi une championne du monde, hein, c'est pas donné à tout le monde d'être championne du monde. Nou bizin konpran ou lavi de toulezour, kouma ou fer, e sa, mo panse pou servi egalman bann zenn. Wi. Se enn motivasion anmemtan. Me mo'nn get ou konba, mo'nn gagn lokazion vizionn ou konba kont Chea Sona, ki enn Kanbodienn. Wi. Mo trouv tre agresiv, ou atake du début jusqu'à la fin. Wi. Ou pran bann kou egalman. Wi, bien pran. Dayer, ou gagn sa konba la o pwin. Sa ena la, wi, wi, o pwin, o pwin, wi, sa ena la, o pwin, wi. Donk, e li enn Kanbodienn, wi, li pe lager dan so pei, dan so pei, e ou al pran lasintir laba. Alor, rakont nou sa konba la. Alor, sa konba la, bann la ti pe vey mwa. Parski mo ti deza gagn tit lane davan. Donk, bann la ti pe vey mwa, nou ti pe doute, mo antrener ki li bien stratezik ladan, li fini kone, bann la pou vey mwa, pou fer tel zafer, tel zafer, tel zafer. Donk, li fer enn preparasion invers. Li fer bann preparasion. Finalman, ou pa dir nou ki sa ou antrener, hein, Patrick Kandasamy, li mo misie osi. Ok, ok. Donk, kan nou al laba, sa preparasion ki mo'nn fer pandan tout long lane la, kan mo'nn al laba, premie round mo'nn fer li. Zafer pa bon. Patrick dir mwa, nou sanz zafer la deswit la. Me pandan, sipa komie semenn, komie mwa, mo pe al enn sel, anfet, li enn repetision, mem teknik, me wi, mem zafer, mem zafer, mem zafer, enn sel kout, li dir mwa, enn kas tou, nou fer sa, sa, sa. Ok. Instantane, mo bizin al fer li la. Ok. Wi. Pa panse, pa nanye, zis al fer li, kas sa labox, sa preparasion la net, al fer li. Mo pa dir mwa li hard, li pa hard, kan mo ti lor ring, mo'nn santi li hard, me selman mo'nn fer li. Mo'nn fer li, fer li, fer li. Mwa, dan mo latet, mo program, zis fer seki li'nn dir mwa. Pena pou al reflesi, pe gagne, pe perdi la, parski vremem lor pwin, lor bann kou, so kou ti so, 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 mo abitie santi kou, me pa sa kalite la. Donk, mo'nn saye tou ar li. E dernie ler, mo'nn bien amiz mwa selman. Mo'nn bien amiz mwa. Dernie ler, lerla Patrick dir mwa, to kone gagne, perdi, to'nn fer seki bizin. Ok. Mo'nn ale, letan bann la lev mo lame, si mo'nn gagne. Ok. Vre, mo'nn gagne la, mo'nn kontan, parski se vreman instantane, instantane son stratezi. Alor, votre entraîneur, wi, Patrick Kandasamy, wi, également un athlète de haut niveau. Wi. Kouma sa fer, lantrennman avek ou partner, avek ou misie? Kouma sa pase? Enpe difisil, non? Anfet, bann la dir mwa li difisil. Li vinn, non, li sinp, li sinp. O depar, non. Kan li kriye, par exanp, kan li pe fer, kan li met presion, parski kanmem, se bann preparasion kot enn antrener, li met presion lor so atlet. Wi, met bien presion. Me alor, kouma ou pran sa, ou? Pa gagn bann ti lager, bann ti zafer, bann ti, non, ditou. O depar, mo pa ti ankor o nivo, me kan mo ti pe koumanse, vreman leker ti pe fer mal, plore. Apre, ofiramezir, kan, kouma dir, nou koumans al o nivo, li explik mwa, dir mwa, to kone, lantrennman, se lantrennman. Mo bizin met presion lor twa, mwa. To bizin krake, to bizin plore la, fer seki to anvi, to bizin tou la. Koumsa, kan to mont lor konpetision internasional, to alez. Me mo'nn adapte mwa lerla. Mo'nn konpran ki sa koumsa. Me nou separ nou lavi antrener avek sa, kouma dir. Me nou lavi, an gro, li form parti dan le sport konba. Le sport konba. Parski nou koz sa boukou. Nou koz sa boukou parski nou donn lantrennman gratwitman, nou fer bann zafer pou bann zenn, bann aktivite. Donk, nou pasion, se sa mem, ofet. Wi. Pa forseman pou mwa, me osi pou lezot, kouma pou antrenn zot, ki stratezi, kouma pa pou les zot inflianse, kouma pou fer zot pans bien, kouma pou fer zot santi zot bien, happy. Wi, prinsipalman, nou lantrennman, se sa. Taler, sa laspe sosial egalman d'enn sportif. Wi. Me nou terminn sa parti de kot ou dan Cambodge, ou chanpionn di mond, lim nasional morisien zwe, e la ou enn chanpionn. Ki santiman sa? Kouma ou santi ou kan sa lim nasional la zwe? Mo anvi plore, ofet. Kouma dir, e sirtou bann dernie lane la, kouma dir, mo santi mwa Morisien deryer mwa, me anmemtan tousel. Parski pena enn, kouma mo dir zot, mo pa vizib. Kouma dir, zafer la pas inapersi. Donk, anmemtan ki mo santi mwa bien happy, mo kontan, kouma Moris inn gagne, parski pou mwa, se bann Morisien. Parski kan mo gagne, se kan bann la koze, se Moris, se kan bann la koze, bann Morisien. Bann Morisien isi, Morisien laba, ek mo Kanbodien pa konn Moris. Lerla mo fer zot dekouver Moris. Sa se fierte deryer. Me anmemtan, se enn, kouma dir, enn ti tristes deryer. Mo kontan mo'nn fer sa, me mwa deryer, kouma dir, bann la pas li invizib net. Me sa lane la, ok. Ou dir sa souvan depi le debi de lemision. Wi. Mo pas invizib, mo pa vizib, me mo trouv tre, tre prezan sur les réseaux sociaux. Wi. Alors, pourquoi cette présence ? Mwa, mo trouv tre vizib, mwa, hein, sur les réseaux sociaux. Kifer sa prezans la? Wi. Li kontan sa? Li vini par azar. Ok. Kontan, mo pa kone, me mo kontan kan dimoun dir mwa, "E, to kone, kan mo get twa, mo bien, kan mo get twa, mo motive, kan mo get twa, mo isi, mo happy." Le bi deryer, koumadir, dan mo la, toultan, se kan bann dimoun otour mwa, se vremem, koumadir, zot santi zot bien. Sa, li vinn par azar parski mo ti kwinse dan Thailand pandan 2 an edmi. Nou ti ena bann zenn ki ti gagn, ki pa ti bien, ti pe bizin lantrennman, WhatsApp ti fer zis kat oubien sink dimoun, nou ti ena boukou zelev. Lerla Patrick inn dir mwa koumsa, be nou fer enn ti zafer lor Facebook pou bann zenn la, mem ler lantrennman, savedir dan lindi, 7 er. Fer li 30 minit, koumsa bann la res fer li pandan enn semenn, me fer li amiz twa, fer zot danse, et cetera, parski Covid la, zot strese. Nou ti fer sa, me ofiramezir, se pa bann zis dan lantrennman ki ti pe get sa, se lezot dimoun. Me anmemtan ki ti pe fer sa, mo ti pe anvi zot dekouver la Thailand. Parski plizier fwa mo dir sa, mo isi d'enn fami pov, donk zame mo ti pou panse mo ti pou vwayaze. Donk, boukou dimoun panse vwayaze se ser, me kan mo'nn al laba, lanouritir, tou, tou, tou telman bon marse, mo dir, "E, bizin fer zot tou dekouver kouma pei zoli, kouma vwayaze zoli," parski mo'nn dekouver vwayaz, zame mo ti kontan. Kan mo'nn dekouver li, me mo'nn kontan li, me mo ti anvi dimoun dekouver li. Donk, mo ti pe fer zot dekouver manze, kouma la Thailand ete, et cetera. Kan mo'nn retourne, lerla, koumadir, mo'nn al konpran ki bann dimoun ti pe swiv, zot ti interese, e koumadir, zot inn kontan. E mo kontan partaz, mo inpe impulsive, bizin dir enn sel kout mo kapav serye, apre enn sel kout mo riye. Me kan mo fer mo bann insinifian, mo misie net filme, li kontan li. Lerla li dir mwa, "Poste, poste, ale, serye, serye." Mo ti pe gagn onte o depar, me apre mo dir, "Ok." Boukou dimoun dir mwa, "Mo retrouv mwa ladan. Zame mo fer sa, me mo koumsa mwa." Donk, sa enn ankourazman. E donk, vwala kouma sa inn vini. Mais ou personnellement, est-ce que vous êtes quelqu'une de joyeuse, se sa limaz ki ou projete la, eski ou koumsa ou eski defwa, ou ena egalman, ou retir ou mem, parski tre pe d'atlet e koumsi extroverti, setadir zot exprim zot mem, zot poste, tre pe. Mo anvi konpran sa lidantite la. Mo pa ti koumsa avan, mo ti bien insinifian, anfin, me zis ar Patrick. Lerla, ofiramezir dan lantrennman, mo'nn aprann kouma kre happiness. Ok. Mwa ki kre mo happiness, pe inport sitiasion, se mwa dan mo latet ki kre mo happiness, se mwa ki kre mo lenerzi. Anfin, nou krwar boukou dan, kouma dir, donn bon vibrasion, tousala. Donk, kan mo'nn konn sa, mo'nn gagn sa, mwa, avek Patrick, lerla mo dir, mo partaz li. Lerla mo fer li dan lantrennman, ziska li vinn enn labitid. Donk, mo koumsa normalman. Kan mo fatige, mo fatige. Kan mo bizin plore, mo plore. Kan mo bizin pous zot tou, mo dir, "La, mo fatige, mo abitie fer sa." Enn ler, mo dir zot tou, "E, al zot lakaz, mo bizin dormi la." Ok. Donk, mo koumsa, donk, wi. Les voyages. Wi. Donc, Thaïlande, Cambodge, quels sont les autres pays ki ou'nn ale ankor vizite, l'entraînement ? Qu'est-ce que vous avez fait ? Pou le konpetision, o depar, mo ti al Litali, mo'nn deza al Lafrans, Lalmagn, pou lantrennman, pou, pa lantrennman, se zis mo ser laba, donk mo ti al fer enn letour, enn tigit. Wi, sa trwa pei la, o nivo Lerop, Lazi, Thaïlande, Cambodge, Malaisie. Oui. Ouais. Ça, vous avez aimé ? Mo prefer Lazi, wi. Lazi, se plis raprose avek bann Morisien, li plis, kouma dir, bann dimoun zanti, mem o nivo lakiltir, manze e tou. Donk, mo retrouv mwa, kouma dir, mo pa tou, mo inn depeize. Mo bien alez dan bann pei la, e zot bien helpful, zot bien zanti, zot bien poli. Nou konstat inpe ou laspe sosial, apre nou revinn sur le sport apre. Laspe sosial, ou fer boukou de soz. Mo trouv ou inn introdwir a Moris enn stil de box, ou'nn apel sa, si mo pa tronpe, mo'nn not li kelkepar, Kunmer. Kunkumer. Mo'nn mal dir la. Kunkumer, wi. Kunkumer. Se enn box kanbodienn. Se labox kanbodienn. Wi. Redir mwa. Kun Khmer. Kun Khmer. Mo not li pou mo dir li bien. Kun Khmer. Yes. Alor, se enn labox kanbodienn ki ou'nn introdwir isi a Moris, e mo trouv sa pe marse, vous avez beaucoup de jeunes. Wi. Explik nou lintere deryer. Deza, le Kun Khmer, se listwar deryer. Pa mwa ki'nn introdwir, se prinsipalman Patrick. Wi. Donk, se listwar deryer, li existe depi 1000 an. Labox la. Ti ena Kanbodz, Myanmar, Thailand, Laos, tou ti ankor ansam, zot ti pe pratik sa. Kan zot finn separe, sakenn inn evolie zot, sa stil la. Kanbodz, li'nn gard sa stil milener la. Kan mo'nn dekouver sa, mwa, mo ti pe rapros li enpe ar Muay Thai, me kan mo'nn ale, mo'nn fer konba la, li konpletman diferan. Mo'nn gagn, zot bann kou sek fer gagn dimal, ek mantal la, li bizin pli for ankor. Mantal for, ek bizin, koumadir, enjoy zafer la, pou, koumadir, gagn li. Seki pou mwa, ti pe kapav fer avan, mo ti pe zis konbat. Lerla Patrick inn sanz stratezi, li dir, "Non, bann-la pe al dan sa model la. Nou get enn kout." Etan nou ale, nou sey enn kout, nou pase, deziem, li mo'nn gagne, la trwaziem la mo'nn gagne. Donk, zafer la, li, so stil mem an limem, li amenn disiplinn, enn disiplinn enpe apar o nivo mantal e emosionel. Nou bizin emosionelman, pa net, hein, me vremem happy, kontan, on va dir, "Eh, mo pe ale, mo pe al boxe la." Me non pa strese, mo pe al boxe. Donk, sa sanzman la ki fer, koumadir, mo anvi integre sa avek bann zenn, ek bann dimoun. Parski zot fer li, wi, pou defoul zot, pou tir bann fristrasion, me li pa sa ditou. Nou fer li parski kontan pou fer li. Bann-la ena enn happiness deryer kan zot pe fer. Pli zot happy, pli, koumadir, zot ena enn lafors ki vini deryer. E se sa ki, koumadir, nou pe inkilke bann zenn. E osi le ritiel deryer, ena enn dans ki nou fer, ena enn respe deryer anver bann atlet, anset. E mem ena enn dans kot mo tir enn fles ladan. Sa dans la, se enn demann pou, koumadir, mo konbatan, mo konbat avek li. Wi, e li bien zoli deryer. Tre bien. Alor, laspe sosial deryer, mo trouv ou travay boukou avek bann zenn, travay boukou avek des enfants, et les adultes aussi. Wi. Mo trouv dan poste bann madam egalman, bann mer de fami ki pe pratik labox. Wi. Alor, set aspe sosial, mo trouv sa extrememan interesan pou enn atlet de o nivo. Defwa, bann atlet pa ena letan, wi, me kanmem ou fer li. Mo'nn gagn lasans gagn lantrennman gratwi. Li pa done a tou lemonn al enn lantrennman, sirtou kot nou viv. Depi toultan kot nou viv la, Bambou, ena boukou plas kot, koumadir, bann paran pa kapav permet zot zanfan pey enn lantrennman pou zot ale. Mo'nn gagn li gratwi. Mo misie osi, depi ki ena laz 8 an, li antrenn gratwi. A laz de 18 an, li'nn koumans donn lantrennman gratwi. La, li ena 40 an, li ankor pe donn lantrennman gratwitman. Donk, koumadir, pou nou, li normal ki bann zenn la benefisie sa lantrennman la. E deryer, koumadir, li pa zis pou konn sa labox la, me osi, koumadir, zot kontan zot, zot kontan zot lavi, zot happy. Olie, koumadir, zot pran, zot pena nanye, zot pa kone kot zot pou ale, me zot vini, zot vinn antrene. Pa bizin bel zafer, nou pa demann nanye, nanye, mem pa lekipman. Nou dir zot, vini seki zot ena, met seki zot ena, sa va antrenn pie ni, ha. E la zot vini. Koumadir, nou anvi ris maximum, tir zot dan semin, dan bann semin, fer zot vini, vinn antrene. Donk, nou met boukou zour ek plizier landrwa, la nou ena Bel Ombre, Flic en Flac, kot, koumadir, bann-la kapav vini. Vini, wi. Alor, se travay sosial ki zot pe fer avek de zenn, le spor, li telman inportan avek le fleo ki antour nou zordi. Wi. Ki regar ou zete sur la jeunesse de Maurice? Mo sagrin dan sans ki, koumadir, zot pena reper. Zot pena reper, premierman. Ek deziem zafer, kan zot tom dan bann zafer, zot ena boukou kritik lor zot, boukou prezize lor zot. Zot delese, koumadir. Koumadir, sa fer dimal kot mo reste, koumadir, kan nou al fer bann, nou fer enn nouvo proze, kot nou al dan landrwa, nou al fer zot dekouver spor la, nou sante, danse, nou fer bann dimoun dekouver ki ena spor gratwi, e koumadir zot kapav vinn defoul zot, me kan nou ale, nou trouve ena boukou zenn ki dan ladrog e ki delese koumsa mem. Donk, fer leker fer mal e, koumadir, li pa zot fot. Li pa zot fot, se vremem, koumadir, pena, koumadir, ankadreman kot, koumadir, ekout sa to bizin fer, ki to bizin fer, kouma pou fer li, kouma pou konport twa, et cetera. Donk, nou trouv nou avek bann zenn koumsa, ki pa ti ankor tom dan ladrog, erezman, ki nou resi ankadre inpe ansam avek bann paran, me ena boukou ki tom ladan. Wi. Ou dir sa avek boukou demosion. Wi. Pou dir ke azordi, mo panse, ou enn role model dan nou sosiete, pou seki ou pe fer, ou enn chanpionn di mond, me n'empêche ki ou donn boukou de tan dan le travay sosial. Ki mesaz ou ena pou bann zenn, pou bann paran ki pe swiv lemision? Eski ou ena enn mesaz a pase? Ayo, mesaz ena boukou sa. Bann zenn deza, aprann, bon, nou pa'nn aprann ki bon, ki pa bon. Ena boukou ki pa kone. Aprann ki zafer ki pou bon pou zot, ki zafer ki pa pou bon pou zot. Pa atann lezot vinn dir zot, me sa bon, sa pa bon. Pa les zot inflianse par zot lemosion avan, parski se pa bann dimoun ki vinn anver zot. Wi, bann la vini, me se nou ki, koumadir, ki deside ki pou al anver ki zafer ou non. Donk, lemosion, li zwe boukou. Si nou pa kone, kan nou tris, nou ankoler, me nou rod enn zafer fasil pou, koumadir, nou kalme li. Nou pa anvi resanti sa. Me non, aprann zer zot lemosion e kanaliz zot dan bann aktivite kot zot pou kapav zer li, e non pa dan bann zafer kot, koumadir, zot panse lemosion la, li pou ale si zot pran li ou pe inport. Wi. Anfin, an gro, se sa, issues an se moman. Donk, mwa, mo ti pou dir bann zenn, bouze, fer enn aktivite, regroup zot avek bann kamarad, koz avek zot fami, koumadir, sosializ zot boukou. Wi. Ralini Kandasamy, nous rappelle que vous êtes championne du monde de la boxe cambodgienne, sportive mauricienne de haut niveau. Kouma enn atlet prepar li, enn atlet prepar li pou les championnats du monde? Li inportan ki nou konn sa. Ou finn dir de zafer taler la, pran bann kou sek e ou dir bizin ena le mantal, ki extrememan inportan. Alor, e ou dir enn zafer, ou dir koumsa, ou bizin enjoy, enjoy pran bann kou. Alor, kouma ou fer sa? Alor ki ou pe gagn bann kou, e bann kou ki serye, parski ou pa port kask, ou pa port nanye. Non. Alor, se pie pwin, e pran bann kou, e ou dir enjoy sa. Alor, kouma ou explik sa? Nou ti a kontan konpran seki ou pe dir la. Alor, sa, Patrick ti pou bon li la, ale la. Me o depar, preparasion, nou ena plizier tip de preparasion. Nou ena preparasion pou enn sanpiona Moris, enn preparasion pou enn gala, enn preparasion pou enn konba, enn preparasion pou enn sanpiona, pou enn konpetision internasional e enn preparasion pou sanpiona di mond, seki mo fek fer la. Avan tou, se lantrener ki fer planning. Mwa, mo ena lasans, mo ena Patrick ki li fer mo planning pou manze, mo planning pou mo bann aktivite, vi ki mo travay e, kouma mo pe dir, mo fer bann travay sosial osi. Donk, mo bizin trouv letan pou mo train ant ek, mo dir, kapav cope avek bann aktivite. Ki bann ler training? Li varye. Savedir, mo pena enn ler spesifik, si lantrennman, mo fer li lematin, bien boner, se pa 5 er, 6 er. Non, mi kone ki ou fer gramatin. Ki ler ou leve? Ki ler ou leve? Sanpion di mond, ki ler leve? 5 er di matin. 5 er, ok. 5 er, donk. Se enn disiplinn sa, hein? Se enn disiplinn. Wi. Ok. 5 er di matin. Lerla, la, par rapor a mo lekor, Patrick pou fini gete, planning la pou al tel fason zordi. Donk, mo lekor, li, mo ti enn dimoun ki ti bien frazil lontan. Donk, mo lekor, li adapte par rapor, mo training adapte par rapor a mo lekor. Donk, zordi la, si mo leve, Patrick pou gete, dir mwa, la, la, to pou fer sa, sa, sa. Oubien mem lavey, li fini trouve kouma mo ete, li dir mwa, la, demin, to pou fer sa, tel ler, sa, tel ler, sa, tel ler. Sa la, ki sa? Aster mo pou dir zot la. Gramatin, si mo leve, si mo anform, li pou fer mwa fer bann drill. Savedir li kapav pa la, mo pou travay lor bann sak, enn zafer ki apel repetision, res repet mem zafer, mem zafer, mem zafer, kouma mo dir zot, pandan enn bon moman, li pou ale kouma la. Mem, mem zafer. 30 minit? 1 er-d-tan. 1 er-d-tan. Wi, 1 er. Repetision. Repetision, mem zafer, si li dir mwa fer zis de direk, li pou al de direk, de kout pwin, zis samem la. E li demann. De direk pandan 1 er-d-tan. Wi, se pa sinp, hein? Li pa sinp. Non, bann dimoun pa sinp, parski bann dimoun dir de direk pandan 1 er-d-tan, be korek sa. Non, se pa sinp. Li anwiyan, li anwiyan dan sans, me kan pou fini? Non, me lebra fer mal osi. Lame fer mal, li inpakte boukou lor lekor. Me dan sa 2 er-d-tan la, bizin arive gagn enn target, li le sa, sa, sa. Donk, dan sa 1 er-d-tan la, mo bizin arive fer sa. Si o depar, mo koumans dousman, ariv alafin, mo bizin, kouma kan linn vini, linn trouv sa zafer la, kouma linn demande. Ok. Wi, sa pa premie lantrennman. Deziem, dan lazourne, se enn recovery. Donk, teknik. Pa forseman lafors, me teknik. Bizin, savedir bann teknik la, bizin kouma mantal la stab la, bizin res bien focus. Si li pe dir fer tel ansennman, li pou ale kouma la, bizin resi fer ansennman la san tap for, bizin ena kontrol, bizin fer ansennman la parfe. Pena enn fatig, kouma dir, stamina, me ena enn fatig fizik, ena enn fatig mantal ladan, ariv enn ler, kouma dir, pe anvi sorti ladan, me kiler pou fini sa, li al inpe lontan, li kaval 2 er-d-tan. 2 er-d-tan an plis. Leswar, lerla nou ena sparring, nou ena enn group ki mo kapav gagne tanzantan, donk fer sparring, fer bann travay atem, plizier tip de travay, me li plis stamina ek landirans. Me ou sparring partner, se enn Morisienn mem? Tou mo bann sparring, se bann zanfan dan klib. Ok. Se bann garson, bann tifi. Ok. Wi. Tou mo bann sparring, se zot. E Patrick, biensir. Me dir mwa, sa zafer kou sek, resevwar bann kou. Wi. Alor, se pa evidan. Non. Ou kapav pe riye pou dir sa, me li pa sinp, resevwar bann kou. Bann kou, se gagn kou, gagn dimal. Wi. Rakont nou sa parti la. Blesir. Blesir. Ale, savedir, deza mo gagn kalot, si donn mwa enn kalot an tan normal, kouma mo gagn dimal. Vwala, mo gagn dimal. Si tap mwa enn koudpie, swa enn koudpwin la, mo gagn dimal. Me par kont, lor ring, si enn dimoun pe tap mwa oubien pandan lantrennman, mo kapav pran. Ena enn lantrennman ki nou fer deryer, ki li fizik, wi, nou fini prepar nou fizikman, me osi mantal. Ena bann zafer ki Patrick fer nou fer inkonsiaman, me ki mo'nn aprann pli tar, inkonsiaman, boukou, pandan plizier lane, ki fer mwa travay lor la, travay lor la, ki kan mo pe pran kou, mo pe pran, wi, mo aksepte pou mo gagn kou la, mwa, parski enn spor konba, sa gagn dimal. Me mo tape apre. Me la, pou lemoman, mo arive fer li avek le sourir, parski kan mo gagn kou, mo anvi tap pli for. Mo anvi, kouma dir, defoul mwa pli bien. Ale, nou koz enn kou, apre nou retourn a nou soz inportan, sa preparasion, ki ou manze, ki ou bwar. Parski mo trouve ou manz gato, dipin frir, sepa ki zafer. Eski enn atlet manz dipin frir? Ou bizin dir nou sa. Me, dir nou enn zafer. Eski ou deza gagn problem avek enn dimoun, par exanp, eski ou danzerez? Eski ou kapav bles dimoun? Eski sa spor ki ou pratike la? Non, nou pe dir bann zafer. Wi, wi, li normal. Boukou dimoun pans koumsa, wi. Non, nou kapav, non, ou enn chanpion di mond, ou kapav defann ou. Wi. Eski si ou gagn problem, par exanp, sa, avek sa kameramenn ki dan kwin la, la, wi, li dir mwa li pou bat mwa. Eski li bizin per? Non, ofet, kan mo'nn rant, avan mo ti bien kolerik, kan mo'nn koumans antrenn ar Patrick, li'nn aprann mwa kouma santi enn problem, kouma dir, enn sitiasion pou dezenere. Wi. Li'nn aprann mwa fer sa. Ok. Apre, kouma pou fer pou evit bann plas ki danzere, ki a risk, parski mo enn tifi. E trwaziem zafer, kan ena bann ti issues, mo vir mo ledo, mo ale. Ok. Wi. Ou prefer fer sa? Mo trouv li ok pou fer sa, ki mo al afront enn bann zafer ki pa neseser. Wi, zisteman. Mo pa'nn tro retrouv mwa dan bann, mo zis koze, kot mo trouv mwa bann sitiasion, mo zis koze, me zame, kouma dir, mo bizin al. Non, me si ou donn enn kou, par exanp, avek ou lantrennman ki ou fer, sa pe fer mal, hein? Mo pa kone ziska la, mo pa kone. Ou anvi seye enn kou? Zame mo'nn fer li. Ou anvi seye? Non, mo pa le, mo pa le. Ou pa le bles personn. Non. Non, sete zis pou ki bann dimoun konpran ki, anfet, les arts martiaux, wi, se pa fe pou agres dimoun. Sa, bann dimoun bizin konpran. Se pa pou lager, pou bat dimoun, sa. Wi. Sa, se okontrer enn disiplinn. Wi. Se sa ki mo ti a kontan ou explik dimoun ki sa pa fer. Ena boukou dimoun panse, be, bann la fer karate, bann la fer judo, bann la fer arts martiaux, zis pou bat dimoun. Non, sa n'a rien à voir. Okontrer, se enn gestion des émotions, wi, kot ou evit bann sitiasion konplike. Wi. Avan, mo ti pe panse, mo osi, kan mo pa ti dan spor konba, kan mo pa ti kot mo misie, rant ladan, fezer pou al bat dimoun, parski souvan mo ti pe gagn, mo ti enn dimoun kolerik, donk souvan mo ti pe gagn bann alterkasion avek bann dimoun. Sipa fristre, tirne, et cetera. Me apre ki mo'nn kone, ena aprann mwa kouma zere, kouma get, kouma dir, vinn pasif, kouma dir, vinn bien kalm. Ena aprann kouma zer lemosion. Se sa ki pli inportan, anfet. Zer lemosion, pa les, kouma dir, bann zafer andeor deranz mwa. Si enn bann dimoun dir enn bann zafer, be zot ki'nn koze, zot anvi koz koumsa, be kifer sa bizin deranz mwa? Si ena vremem ki, kouma dir, pe vinn agresif, me fini kone zot pou vinn agresif, vir ledo ale. Wi. Me ena bann moman vremem, kouma dir, mo lemosion vini, me kan lemosion la vini, me mo ale. Kouma dir, zis pou evit bann problem. Me lemosion la, li la, li. Se zis fason pou zer li, fason kouma pou, kouma dir, pou fer fas bann sitiasion, sa ki nou aprann la. Ouais. Et je pense que c'est ça ki ou inkilke a bann zenn ki avek ou, ki pe antrene. Oui. En fait, c'est cette discipline, cette gestion des émotions. Oui, beaucoup. Et nou kone qu'il y a beaucoup de situations compliquées dans la vie de tous les jours. Oui. Mais n'empêche ki sa lantrennman ki zot fer la, se osi pou zere, pou sa, laspe gestion, Oui. e ki pa fer pou al agres ki ke se swa. Mo panse ou inkilke sa bann zenn ki avek ou. Kouma zot ete bann zenn ki antrenn ek ou? Alor, o depar, ena boukou ki vini agresif. Apre, zot konpran. Anfet, se pa zot fot. Si zot konpran, me mo ena swa, se lanvironnman, anfet. Mo ena swa pou et, pou agresif, kolerik, ena bann lemosion ki negatif, kouma laper, tristes, ki negatif parski inpakte boukou lor nou lekor ek lor nou bann panse, tousala. Swa sa, swa mo kalme mwa, mo kree bann lemosion ki korek, mem si mo abitie ankoler, me kan mo ankoler, me mo sifte li deswit, mo santi mwa kalm, kouma dir, mo kalme mwa, mo aprann kouma kree happiness, parski ena boukou pa kone ki savedir happiness, pa kone ki savedir riye. Ena boukou mo gagne, pa kone ki savedir riye, pa kone ki savedir joie de vivre. Donk, aprann zot, me kan zot koumsa la, savedir zot kontan. Kan zot koumsa la, savedir zot ankoler. Ki li lanfan, ki bann adilt, hein. Se zis kouma dir, zot inn grandi koumsa, me li oke koumsa. Me lerla, letan zot fer sa dousman, dousman, zot trouv diferans la, lerla zot sanze. Ouais. Ralini Kandasamy, Oui. Nou ti a kontan koz ar ou lor laspe dietetik. Oui. Alor, ki ou manze, ki ou bwar, parski sa fer parti de ou preparasion. Ouais. Mo sir ki ou bizin gard enn sertenn pwa. Ou fode pa ou depase, se kiksoz ki ou zere. Oui. Hein, ou pa depas ou pwa, ki ou pwa, anfet? Mo pwa 45. 45 kilo. Oui, pa la, hein. La, non. Ouais, la, non. La, non. Me an prinsip, profesionelman, 45. Ou bizin fer 45 kilo. Mo bizin fer 45. La, konbien ou fer? La, mo fer 50. Parski mo gard depi, mo manz badia, mo manz zafer. Tou, pizza, tou, tou, tou. Ale, rakont nou sa de parti la. Savedir laspe dietetik kan ou antrene, Oui. e laspe dietetik la kan ou petet ou pena gran konpetision. Ale, savedir, nou al kote serye, serye la, hein. Savedir, kan mo ena konpetision, kouma mo dir zot, avan mo lasante ti up and down. Donk, ena bann manze ki pa apropriye pou mwa. Si mo manz li, mo, kouma dir, mo lestoma pa dizer li, mo pa bien, mo pa kapav antrene, mo landirans pa monte. Mo stamina, landirans, mem focus, hein, manze zwe boukou lor focus osi, mem focus flop la. Me par kont, kan, kouma dir, mwa li, li pa enn rezim, me li zis mo koup tou seki mo kontan. Savedir disik, sokola, prodwi letie, bann zafer ki mo bien kontan manze. Di moman mo tir li, mo lantrennman li oke. Donk, lerla li proporsione, mo manze proporsione. Kouma enn dimoun normal sipoze manze. Setadir? Savedir bien legim, bien legim, vi ki mo vezetarien, mo manz boukou bann zafer tofu, et cetera, avek enn tipe diri, me pa diri blan, me plito diri brin. Par kont, lapat, wi, lapat, si ena bann lantrennman kouma stamina, mo bizin fer so tanto oubien so gramatin, li fini dir mwa, "Me la, to bizin manz lapat la." Manz bien lapat, avek met bien legim, fri, mo bann fri, mo bann oats, tou, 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 kouma dir, tou bizin, kouma dir, pandan enn zourne, tousala bizin ladan la. Me li reparti, parski mo enn dimoun ki fin a tou ler. Ok. Donk, mo kav manz sak 2 zer tan, seki mo sipoze manze la, Mo manze a tou ler par rapor a mo lanvi. Donk, mo pa priv mwa. Ek mo'nn aprann fer bann gato a baz de banann, dat avek oats, pou koumadir mo fer mwa plezir osi. Parski pandan 3 mwa, 4 mwa, mo pou koupe net avek bann zafer ki mo kontan manze. Donk la, an gro, se mo manze. Ek aswar, mo bizin manz inpe pli leze. Kan mo fini antrene, manz inpe pli leze. Amwin si mo ena enn gro lantrennman lematin. E sinon, lazourne, et cetera, li pas ase soup. Tou mo bann ti repa, mo pou viv vant la plin. Lespri la pou dir, "Ey, mo anvi manz sa, mo anvi manz sa." Me mo kone mo vant plin, mo bizin pa manz li. Ok. Donk la, mo'nn fini kondisionn mwa. Mo'nn fini kondisionn mwa pandan sa 4 mwa la, zafer la. Manz seki inn dir mwa. Apre konpetision. Non, me avan al konpetision, wi, vezetarienn depi kan? Depi laz de 27 an. Ok. Wi. Me vous aimez, ou kontan sa? Mo'nn aprann kontan li. Me parski, an fet, ena boukou dimoun panse, wi, mo pou dir seki dimoun panse, mwa, mo pa pans sa, me ena boukou dimoun panse ki, an fet, pour avoir de la force, il faut manger de la viande. Me ou pe montre ke se fo. Lozikman, la, parski ou championne du monde, vous êtes végétarienne, donk ou nitrision diferan. Wi. Alor, sa prouv tout à fait le contraire. Mwa, mo'nn rant vezetarienn parski, kouma mo dir zot, touzour problem de sante. Mo lestoma, li pa dizer tou sort kalite manze. Kouma boukou dimoun kone, zot lestoma, se samem zot lasante, avan tou. Donk, mo'nn rant vezetarien, mo'nn trouv, mo ti difisil o depar. Lerla mo'nn sey bann reset, lerla mo'nn konpran kisa li bon pou mwa. Kouma mo'nn konpran kisa li bon pou mwa, lerla mo'nn kontan li. Mo kapav manz, vi ki mo kapav manz vezetarien, mo lestoma inpe pli korek, mo pli an bonn sante, donk defwa mo permet mwa bann sikreri, bann gato, bann zafer ki normalman mo pa kapav manze an tan normal si mo ti manz laser. Vwala, se pou sa mo'nn rant vezetarien e mo kontan kouma mo ete la. E an tan normal, wi, kouma ou konsomasion ete? Bof, pena enn limit, mo manz tou. Manz dipin frir, dan dipin frir, dipin frir, dan dipin, mo'nn aprann sa mo misie. Ok. Pizza, min min lor wraps. Anfet, ok, mo fer mwa plezir. Ok. La, mo an preparasion, ena enn sertenn preparasion kot mo pwa kapav depas 50. Donk, kan mo pwa kapav depas 50, wi, mo manz tou. Ok. Mo manz healthy osi, hein. Mo manz bann bon zafer, me akote, mo manz. Ok. Kan mo pwa li bizin desann, savedir pou ena enn sertenn moman kot mo lantrennman li pou enn kalite. Ou perdi vit, ou perdi vit, par exanp, si ou fer 45, ou ariv 50, 5 kilo kanmem, se 5 kilo. Li boukou, wi. Eski ou perdi vit? Eski sa pa erintan? Non. Li lor, parski mo konsom, lor alimantasion ki mo pran pwa. E donk, kan mo ena pou bese, li bes ase vit, me par kont, mo bizin diminie boukou lor kote alimantasion, mwin carbs, et cetera. Me si mo prepar mwa depi avan, kouma mo abitie fer, me li ok. Mo dir, ena enn preparasion deryer. Wi. Se Patrick touzour ki prepare, li dir mwa, la, a lepok la, to manz seki to anvi. Ok. La, li dir mwa, ah, me la, to lekor pou ena tel lantrennman, to lekor li bizin bes anba 50 la, ok, ziska 48. Nou bes ziska 48, 47. Apre la, bes ziska 45. La, nou bes. Li ale koumsa, anfet. Li pa kouma dir, mo priv mwa. Mem pandan mo bann konpetision, kouma dir, inpe enn mwa avan konpetision, si mo bizin manz enn ti sikreri, enn ti zafer, li permet mwa manz li. Kouma dir, li donn mwa zour la, li donn mwa sa permision la, e to kone zordi, ena fwa, li dir mwa, zordi, to manz seki to anvi. La, mo pa kone ki mo pou manze la. Non, mais en fait, en vous écoutant là, hein, ouais, sorry de vous couper, c'est que bann dimoun pe bizin konpran ki, an fet, ou ena enn lavi tre, tre organize. Wi. Kot ou pena enn kontrol personel lor la, se ou coach, an fet. Wi, mo coach. Se ou coach ki ena enn kontrol lor seki ou manze, lor seki ou bwar, lor seki ou fer, lor ou lantrennman. Wi. Se sa bann dimoun bizin konpran, an fet, kan nou pe koz championne du monde, enn dimoun gagn meday dor, ou enn dimoun pe gagn sintir. E se enn travay, se enn zafer ki extraordiner, an fet. Wi, zot bizin deryer la preparasion. Parski pa tou dimoun, enn dimoun anvi manz enn per dal pouri, manz enn per dal pouri, anvi manz briani, manz briani, me ou pa kapav fer sa, ou. Non. Ou bizin pran permision, kouma dir, pou fer bann zafer koumsa. Non, non, wi, an gro, an dot mo, an dot mo, wi, ou pa kapav fer tou parey kouma lezot dimoun. Non. Savedir, Patrick, li fini fer mo plan enn an la. Savedir, la, to manz seki to anvi. Pou mo laniverser, li fini kone sa zour la, mo manz seki mo anvi, donk li fini organize, to manz sa, sa, sa. Kouma to fer to bann aktivite, kouma to lantrennman pou pase, kouma mo laniverser, mo kapav manz mo gato, fer mwa plezir. Ek parey, pou mo bes mo pwa, ki mo bizin manze, ki mo pa bizin manze. Donk, li bann zafer, li pa, kouma dir, pe inpoz mwa, me li fini guide mwa. Guide mwa, e la, sa lepok la, to manz sa. Me mwa, guidance la, nou bizin respekte li, ofet. Nou pa, kouma dir, bon, li dir mwa manz sa, parski li pa pou deryer mwa, li. Li pa, kouma dir, to manz sa, to fer sa, to fer sa, non. Nou bizin, mwa, se, li dir. Disipline, disipline. Wi, sa ve dir, la, mo kone mo bizin aret la. Enn ler pou met enn poze, enn ler pou met enn poze. Fini kondisionn mwa mantalman, e tou si mo gagn difikilte, mo zis dir li, me la mo pe gagn difikilte la. Parski kan mo manz tro boukou sikreri, mo anvi remanze, remanze la, mo dir, to kone, mo pe gagn ti difikilte, e dir mwa, defwa mo bliye, dir mwa, e be, fer to bann ti gato a baz banann, dat, et cetera, manze, li pou korek li. Lerla mo let manze. Kouma dir, toultan mo bizin enn guidance, enn dimoun ki la, me mwa, mo bizin pran mo responsabilite. Mo pena, mo ena fer, mo fer li. Wi. Li koumsa, ofet, wi. Li ale mem koumsa pandan enn an. C'est terrible, hein ? Non, li serye, li. Non, c'est terrible, hein ? Ki fer? Parski ena enn kontrol lor ou. Non, korek, li pena enn kontrol, kontrol. Non, pa, mo pa le dir, mo pa pe dir ou coach. Non, c'est pas ça. Me ena enn kontrol. Wi, se sa, le spor ki ou pratike, ena enn kontrol. Me sa kontrol la, se enn disiplinn an mem tan. Ki, lozikman, bizin mantal. E li marsh de per. Fizik ek mantal bizin marsh ansam. Ou mantal, kouma ete? For? Mo pa kone si pa bizin dir for, me defwa, kouma dir, mo anvi leve, pa fer nanye. Pa, kouma dir, pena. Pa fer nanye zordi. Non, pa fer nanye lor manze, manze ki mo anvi. Souvan, mwa, tanzantan sa ariv mwa, me mo fer li. Me mo konpran ki, kouma dir, pou seki mo anvi achieve, mo bizin sa disiplinn la. Ki ou anvi achieve? Alors, quels sont les projets ki in the pipeline, ki an preparasion, ki pou arive apre? Le tit championnat du monde Kung Khmer sa lane la. Plis ankor avek, kouma mo dir sa, coaching. Mo deza coach, me mo pe plis fer coaching o nivo bann fighter, o nivo internasional. Mo pe met mwa plis ladan. E osi plis al anver bann zenn, fer zot kontan spor. Mo pe fer boukou bann aktivite, et cetera. Donk, enpe plis sosial. E biensir, mo plezir personel, se le championnat du monde Kung Khmer. Ce sera quand ? Novam ou desam. Ant, an fin d'année. Wi, fin d'année. An fin d'année. Wi. E kouma preparasion ou fer ? Parski se touzour difisil de garde enn tit. Gagn enn tit, wi, me gard tit la. Gard tit la. E mo pa pou krwar mwa, me kan mo ale, mo pena tit la an tet, ofet. Kan mo ale, se zis mo donn maximum, maximum. Kan mo gagn tit la, lerla mo dir, "Wi, Moris." Me pandan preparasion, li vremem zis mo focus lor preparasion, mo focus lor lantrennman, zis sa mem. Vremem, mo ena vizion la, me mo lantrennman avan tou. Lerla, kan inn ariv ler konba, se ler konba. E kan inn ariv ler, si ou gagne, ou perdi, tit ou non, la inn ariv so ler. Mo dir, sak zafer ena so etap. Me eski ou ena bann vwayaz? Eski ou al fer preparasion alexteryer ou preparasion selman a Moris? Mo preparasion, se zis avek Patrick. Se, pou mwa, ziska mintnan, mo dan Thaïlande, kot li'nn vinn ajann laba. Mo dan Thaïlande, best coach ki mo'nn gagne, ki mo'nn trouve, ki'nn adapte li par rapor a mo lekor, kouma mo dir zot, ki, kouma dir, pa'nn fer lansam, inn avoy mwa, kouma dir, dan ta, se Patrick. Wi. Donk, pe inport kot, defwa li avoy mwa fer sparring, sipa fer mwa konn enpe partou, ki inportan, ki mo gagn bann interaksion avek internasional, et cetera. Me best pou mwa, se lantrennman, se Patrick. Anfin, pou mwa. Non, me ou oblize dir sa, parski kanmem, ou gagn, ou vinn chanpionn di mond avek Patrick Kandasamy, se ou antrener. Wi. Kanmem, li ena enn, nou bizin dir ki enn gran par de responsabilite dan ou lantrennman, dan ou preparasion. Trwa kar, me ou vinn chanpionn di mond avek, sou so direktiv. Alor, mo panse ke se inportan de le mansione. Wi. Parski li res ou antrener e ou pe al prepar enn prosin chanpiona di mond. Wi. Eski ou kone, par exanp, kisannla ki pou adverser dan sa chanpiona di mond? Non. Petet mem dimoun? Non. Non. Zame, ofet, chanpiona di mond, nou pa kone kisannla mo adverser, se lor ta, kan pe fer lapeze le mem zour, ki nou pou kone, be, kisannla mo konbat. E kan konbat la, Patrick, li, ofet, vre, deryer, mwa, wi, mo mont lor ring, me sa dimoun ki prepar mwa la, se Patrick. Se so preparasion, se so fason li adapte mo lavi ek bann preparasion, lantrennman ki fer ki mo arive fight. Ek mo ankor pe fight, bann la pe dir mwa, "E pran retret." Mo dir, "Non, mo plezir sa." Mem kouma dir, mo diminie li, mo pe fer plis coaching, plis sosial, me mo plezir sa, e se gras a Patrick ki, kouma dir, mo ankor pe mintenir sa level la, kouma dir. Qu'est-ce que tu as envie de faire après le sport ? Mo pankor trouv mwa, apar spor, mo pankor trouv mwa. Pankor nanye ? Non. Mo deza pans lor la, mo ti, kouma dir, Coaching ? Mo ti ena 38 an. Mo ti deza pe fer coaching. Wi. Mo ti ena 38 an, 39, 38 an, 37 an, mo misie dir mwa, "To kone, be, enn ler pou to poze an konpetision." E to dir mwa, ah, kouma dir, mo rant. Li dir sa kouma li, pa li dir sa serye, me mo rant, kouma dir, dan, mo perdi. Gagn sok. Wi, mo perdi, mo dir, be, mo reflesi, be ki mo fer? Wi. Ki mo fer? Mo pou coach, be mwa, ki mo fer? Mwa, mo kontan fight, mwa. Mo dir, "Non, mo pou fight." Lerla, li adapte training pou mo laz, et cetera, pou mo kapav fight. Alors, nou pou terminn lemision dan kelke minit, vous voyez, le temps passe tellement vite. Wi. Alors, mo kestion ki mo anvi poz ou pou terminn lemision, sa dernie parti la, sa kelke minit ki reste la. Wi. Ou finn koz enn zafer ki inportan pou enn sportif, se set rekonesans. Wi. Ou finn mansionn li, ou finn montre kouma ou emosione, kan finn montre latansion anver ou, kan ou gagn enn tit. Eski ou panse ki sa bizin kontigne fer? Pou bann atlet, wi. Rekonet bann atlet, personelman, mo pe dir. Savedir sak atlet, li donn so depenn, li fer boukou. Donk, mwa, pou mwa, mem pou mo coach, se latlet avan tou. Biensir, le coach ki trwa kar ladan, pa bliye, se le coach ki fer nou vinn koumsa. Me vreman, latlet, met latlet la an avan e donn li so rekonesans, pe inport ki spor ki li fer, li ena enn gro travay deryer. Li ena enn gro travay mantal, fizik, emosionel. E pou li gard li, kouma dir, konstan, li ena enn disiplinn, kouma dir, li bizin respekte toulezour, toulezour. Dernière question. Oui. S'il y a quelque chose à faire pour améliorer aujourd'hui dans le sport mauricien, ki bizin fer? Ena boukou sa. Ena boukou. Ena boukou. Boukou pa fer. Ena boukou, boukou, boukou zafer pou fer. Ena boukou. Me nou koumans step by step. Fer bann dimoun kontan spor. Seki anvi fer li o nivo, ankouraz zot. Vous reviendrez pour nous dire ce qu'il faut faire. Allez. Une deuxième émission. OK? Oui. Nou atann nou gagn sa tit. Ouais. Vous pensez pour troisième titre à ce moment-là? Ouais. Troisième titre. Jamais deux sans trois. Oui. Donc, se sa tit la, presion lor Patrick la. Nou fer enn lot emision. Ouais. E ou dir nou ki bizin fer. Oui. Ranini Kandasamy, merci beaucoup. Merci vous-même. J'étais vraiment content de faire cette émission avec vous. Continuez parce que nou konpran ke sport de haut niveau, championne du monde, tou dimoun kontan, mais c'est pas facile. Non, difficile. Et bon courage. Merci. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de l'émission Le Mag pour aujourd'hui. Merci à vous de nous suivre. Restez branchés sur les chaînes de la MBC. Bonne journée. Au revoir.